Chihuancingo, Puebla. Vámonos con este tema, señores, porque ya estamos en la recta final. Este tema queremos dedicárselo a toda la gente que se encuentra en casita. Otra vez quisiera. Esperamos muy próximamente regresar a esos bonitos bailes. Nuevamente. Hoy de antemano queremos agradecer Una visión. a mi carnalito Alex, Family Production. Gracias por la invitación a Royan 88, directamente desde la ciudad de Pachuca, Hidalgo. Mil La gracias. escucho. En el silencio. En el silencio. ¿Cómo dice? Vamos a bailar. Así que suene la cumbia. DJ Padrino. Yeah, yeah, yeah. Para Felipe Álvarez, toda la gente desde San Ildefonso. Saludos para mi prima Guadalajara. Para Discomóvil Aguilar y su amiga Carmen. Tienen su pachucazo perrón. Toda mi gente de Tequisquiapan, Querétaro. Pachucazo. Dice. Para mi carnalito el Chilaquil. Ahí está para mi amigo Carlos y toda la familia Mireles. Sonido Tracks. Gracias por las facilidades otorgadas a esa transmisión por Facebook en la página de Skymer. Mil gracias. Nosotros ya regresamos a Pachuquita la Bella. Saludo para Sonido Jambó desde Atizapán de Zaragoza. Dice ¿Qué? Sigue. Saludos para la bandota de ex Miguel Van Hidalgo desde Sarasota, Florida. Toda mi gente, Pachucazo perrón. Ese Chavitos, hijos solitarios, barrio de San Carlitos, Jocotitlana. Hoy siempre con Roger 88. Y ya viene la presencia de Sonido Sexy Boys. ¿Es correcto? Sí, ¿ah? Oye, qué sabor. Dice. Muy buenas tardes. Nicolás Romero. Esta es la presencia del Pachuco Royan 88. Para mi padrino Daniel Mendoza del Pipo. Saludos para el Wills. Agua dulce, agua salada. Únicos y originales. Hijos solitarios. Barrio San Carlitos. Para mi carnal Alex, Family Production. Eric Sánchez, DJ Padrino Mix. Todo el mundo a bailar. Todo el mundo a gozar. Dice, para la familia Mendoza, 100% Sexy Boys. El pinche Chavito. Hijos solitarios. San Carlito. Para mi carnalito Jaime Ventura. Saludos. Este saludo se va hasta el norte de Carolina. Para Hermosillo, Hidalgo. Todos mis paisanos allá en la Unión Americana. Dice para Sonido El Chango y Sonido Roger 88 desde San Luis Potosí, sí señor. Publicidades Román. Y allá en León, Guanajuato, para mi carnalito Crucito y su Sonido La Cotorra. Hasta León, Guanajuato, sí señor.
Hasta aquí los grandes éxitos a cargo de Roger 88. Continuamos, fondo musical. Dice. Damas y caballeros, nos están pidiendo un tema más, claro que sí, para complacer. Para mi gran amigo, para Alex y toda la Family Production, gracias por la invitación al Pachuco Roger 88, muchas gracias. Queremos recordarles que ya en unos momentos ya viene la presencia de mis grandes amigos, compañeros de trabajo, la presencia de Sexy Boys. Toda la banda Gatos de la 23 ya presentes hoy con el Pachuco Roger 88, gracias. Para el Inglesito 13, los incomparables de la 125. Saludos para New Energy. Las granjas salseras, mucho humo, muchas luces. Roger 88, siempre te luces, muchas gracias. Para Sexy Boys, aquí esperando para escuchar, tocar al puro Sexy Boys, sí señor. Vamos.